Tá gravando esse áudio, vamos usar aqui, tá? Sai itseään.
Venga, beste hilketa bat, ze ondo. Ze ondo. Beste behin gehiago. Zerberako. Bueno, ez dakik kontatu zaten, baina nago egiten. Puntutxean, zergatik ez, osea, nahi izan dut.
それはドワイト。
Claro, no van a aspirar solo a Ucrania. Sul to dokumentacja czego się ale... Kogo na uraz? Hostia, Seves.
geratu zara. Hain zer, katxo de bu. Venga ya, hombre. Están dispuestos, nada. Me cago en Dios, joder, me cago en tal. Ala, galgo zamaitu da mierda, o gaina 2000 magaldu ditu, me cago en tal. Hostia, pototaraino naukala ya mierda honek. Me cago en Dios, ala. Hor geratu, hurrengo arte. Osea, ondo pasa bizitzan. Me cago en la hostia.